Kiambu tekeno mpangizame za Kongo jantotela. Awe kaka luna mavimpi. Muno mpeko wako ngina mavimpi muna nlemvo wa mfumo nzambi. Ingeta ngizi didiaka muno madi ya masamba manga sengenena. Imono kikilondo ayeza tombulu ila muna ndinga ya kikongo ndinga kudifu ila ndinga nkulezeto kiako kiangani kiako mbuta kina mvuidi mbuta. Awe kako yeno koko. Yato maleke to masikame. Mono kwako yeto maleka. Yeto masikama. Ingeta ngizi didiaka. Mamundi ingeto kaka yaki kongo. Munafatu muna kaka endi ingeto yeki nkulu kieto ilu sanso. Lwa yeto a kongo. Mamundi ingeto yaki kongo. Madi ya masamba. Eza tombulu ila kikilu. Mundinga yankulu zame. Ingeta ngizi didiaka mpasivo. Ya moke na ye wana ndomba. Ye yetu akento. Wakala ndomba. Wakalavo ungu dikala sewina. Kadeta ndoki yaki. Kina vonchatu. Ya ito onso no tuwa nunga kaka. Nchatu ya ito onso no tuwa kalaka ka ekalu. Nchatu yeto onso no tuwa kalaka ka yenzo. Nsatu yeto onso no to monika kaka vovuata nto mavuatanga. Yeto kento, itu tato mamufuela. Munazimu kia ntinu swalo. Taunzanka kento mpe wa utakwa nikala. Taunzanka kampe wa kwela munzo yaka lakena. Kanti. Kina vo zinu kaka. Dia lenda munazingu. Zinu kaka. Dia baka munazingu tukalanga. Diao. Ezino dio vondesa kikilu. Dita kutu vondesa. Wawezino dio baka tukalanga diao. Ketu vangilanga dio ngoloko vo mono mmosi ya nuana kwa mevo kita ya kita. Vo mono mmosi teka ya teka. Vo mono mmosi mnasalo kiame. Imua muna mbakila zingu kiame nkato. Yeto kento ngolo wa utu vaikisa angavo. Muno wanchidio wau. Muna kimoteki ya kinzambi kamvangila. Vonto mene kuditala. Ya sengene na vonto mene kuditala. Ya toma vangwa. Muno wanchidio wau. Kwa maya kalakaka wau. Muno mbakile zingu kiame. Fete guana na kaka itata dimosi. Dine inzimbo. Vana nzimbo zani kutuzituka. Nga kizoele kutuzaya kovo nzimbo. Zozo kuweke baki langa zo. Nga unayo nkento foke na nkento. Ketuzo langa motala komomo. Umona kaka vo binzimu ke moneka nga biao. Yangevo ivava mono nkosokela. Ivava mono ntunga mena. Ivava mono mvuandela. Ivava mono niekena. Pasivo ya baki la vo zingo. Kantitu. Wana makento bekalanga yengindo ezozo. Kani kutu volendele sumbe kalu ovo olendele sumbe nzo. Munanzimbu zampile yoyo. Nchuka. Kento yoyo ke isompu wangako. Kwa maya kolo mamana. Kwa matato mamana. Yao. Baka kaka bebako wangovo baka teza. Teze lo za matata kaka bekalanga. Munasompu wakikilu. Matato mamana kebe kuba sompu wango kadi. Matato mamana benakala yake entuao. Kanchikina vo. Oyeto. Ensato ya ina kaka. Ya baka. Munazingo. Kikunuana kwa kukonge mmosi. Fomono mmosi ya dinuani na kwame. Kanchinge mmosi. Fete kwenda. Fete bakilaka kama nanjila yakala. Mwana ndumba. Wakelevo mwana ndumba kauchidiko. Wakinu kikilu lezi mina. Wakinu kikilu mafuta. Makinu sonta. Mwana ndumba kauchidiko. Etulu kia kinu. Kia donga nana. Kia tadidi kunantia maluko. Bawizana. Iyo mwana yakala. Yetate. Imatata kako mamotu tavo velavo. Bavaika yandi. Bekumvana njimbo. Kiazi kia mafunda. Manjimbo. Bahadi kumvana. Bawizane nempe. Wabawizana. Bele kutana kuna hoteli.
kunanzo ya kintunsa unabavo velavo kunanzo ya mvundilo hotel ikuwa kuna bawizanena uhampe elumbu kiafwana utomene kubama wele kwa kuna bawizana babaki dimpe suku bakotele kanti yani kota kakakota tukakakotela kavai kako umuntu mpe wakota yani mwamuna enjila mpe kutukavai kila ke wavai kakwani mpe munasuku dia dina kanti efulu ke kalanga nkatu wayani mwana ndumba bakote kintu adi tomba kavai kilanga nkatu wampe ntangwa kina yafuana o wantu bekonda singi kange suku benda guanavo enutwa muntu vanamfulu sika misango muntu vo sika makadentangwa ifuene lwatu yambudila esuku umuntu kezibulangako koko muntu kezibulangako ntsuka kaka bazibwide kelo bakotele kadi ntsabi ya ukala bekalanga zao bakotele bena guana ngavonitwa muntu yi TV dingi kutovana mfulu emambo maluto vavana kizeko umwana ndumba wafua enjimbu kabakazoko nzimbu kaendelo kwa kuna kabakazoko ezingu kenaki audiakako nitwa nkatu vevele kya nkatu kaka kisidi vana mfulu wow umuntu mpe kava ikayandi tomba bazala kwa uvo fulu kingandi kekalanga nkatu kadi kwenda kakabaenda oya mpe wantu besadila hankwa kuna tomba bazayavo umuntu ndioyo fulu kingandi kekalanga nkatu mpasi bezaza yavo wizana vo kiazi kya mafunda bekumfana wababaka epalaki kiani mwana nkendo kadi epalaki sala kya sala kibanata kyo kwauko mpasi kwa nikaka bank katula kwa nikaka moyo epalaki sala kwa nikya sala idina vowana ndumba eloko idi adi vonde sadi kutu vonde sanga loko entima kukikilo zola uzolele vungefete baka mnazi ungefete lenda mnazi ngunwana mnange mosi muntu vo uzaisi vo munafuku mosi kingandi mnzimbu kingandi kuvana ngemosi kukidi yuvulako awei kikilo awei kumanginina ke kumvanine nzimbu zoza ontsona ke lukidi yuvulangako ekuma ke kumvanine nzimbu zoza ontsona nkatu ekuma kwe kituka ngevo laudi yaku ezingu tukele maniso koko laudi yaku taunzanka kutukuvondwa kwa kwenzimu mpevano kwa bakuvana zokanti taunzanka ka elaudi yangeye muntu entsambu nzambi kavana mnanitwa kubanetezo zele osala kwa kukaka vo ngase mutsambo ayumwa uvevele kya nkatu kwa nikaka mutsambo kutu unemfuno ani umuntu lende odila kwanga kanchonge sidi ngavevele kya nyanji lukebanga vonwana mnangolo zako lendela mnangolo zako baka mnazingo lenda mnazingo ke munjila yakala kakako vo wanu kini yanitu yakala diange mosi vo wanu kini yanditu yakala diambote diange mosi une nzimbu zani tonda kwa kukanchitu vo kuze kuna kibakilanga nzimbu zaniko udidianga ntete yuvo enzimbu zoza onto no ekuma nkike kumvani nenzimbu zoza onto no munankia salu insadidi akweke sadilanga weke bakilanga nzimbu zani yeto katu yuvo yoyo ketuzolele yoko vo unakute nkundo kuvana malongi mampile unfue mene kutu kukumvove sadi akako longi diambiketa kuvana idi inavo ubake ngangu vonkatu fuaka kato manafua yoyo